Respira hondo, no para calmarte, para que el aire entre más profundo, hasta donde el miedo se esconde, y finge ser solo un latido acelerado. ¿Has soñado que tu pareja te era infiel? No una vez, muchas veces, o quizás solo una, pero tan vívida que al despertar el sabor de la traición aún te quemaba la lengua. No cierres los ojos todavía, míralo de frente. Ese sueño no vino a consolarte, vino a abrir una herida que ya estaba allí esperando el filo. La pregunta que te atormenta no es nueva. Inseguridad, premonición, ambas respuestas son demasiado pequeñas, demasiado humanas. El sueño no responde preguntas infantiles, te arrastra a un lugar donde esas categorías se disuelven, donde la infidelidad no es un acto entre dos cuerpos, sino un movimiento en el tejido mismo del alma. Recuerda la escena, la ves con él o con ella, no en un motel barato ni en una fiesta ruidosa. El escenario siempre es más íntimo, más cruel, en vuestra propia cama, en el sofá donde se juntaron eternidades, o en un lugar que no reconoces, pero que huele a hogar. Sus cuerpos se mueven con una familiaridad que duele más que la pasión misma. No hay gritos, no hay violencia, solo la certeza silenciosa de que ya no eres el centro, y en ese instante el mundo se agrieta, no por celos, por reconocimiento. En las profundidades donde el velo entre lo visible y lo invisible se adelgaza hasta ser transparente. La pareja no es solo un cuerpo amado, es un espejo alquímico, un reflejo vivo de lo que has aceptado ser. Cuando sueñas que ese espejo se vuelve hacia otro rostro, no es necesariamente porque el otro cuerpo haya buscado carne ajena, es porque una parte de ti, la que aún no has nombrado, la que aún no has tocado, ha comenzado a buscar su propio reflejo fuera del pacto que firmasteis con palabras y promesas. El sueño te muestra la infidelidad del alma antes que la del cuerpo, y el alma es mucho más promiscua de lo que jamás admitirá la carne. Duele, sí, pero hay sueños en los que la traición es explícita. Las ve reírse, con una complicidad que tú ya no recibes. Sus manos recorren territorios que creías exclusivos. Despiertas con náuseas, con rabia y con una tristeza que no explica la lógica. Eso no es solo inseguridad, es el grito de una parte de ti que sabe que el contrato sagrado entre sus espíritus se está rompiendo, no por culpa del otro, sino por negligencia mutua. Has dejado de mirar, has dejado de ver, y el alma que no tolera la ceguera busca ojos nuevos en los que reflejarse. Pero hay otra posibilidad, más antigua, más rara. El sueño puede ser premonición, no en el sentido barato de adivinanza barata, sino en el sentido verdadero, la percepción directa de un futuro que ya está ocurriendo en planos más sutiles. En el éter, los actos se gestan antes de tocar la materia. El beso que aún no ha sucedido ya ha dejado una marca en el campo áurico compartido. El pensamiento de abandono ya ha creado una corriente que fluye hacia otro cuerpo. Y tú, porque estás unido por hilos invisibles más fuertes que cualquier juramento, lo percibes antes que las palabras lo pronuncien. No es paranoia, es clarividencia involuntaria. Imagina ahora el espacio entre ustedes dos mientras duermen. No el espacio físico de la cama, el espacio etérico. Allí hay un cordón plateado que une nuestros plexos solares, nuestros corazones sutiles, nuestros centros de voluntad. En el sueño de infidelidad, ese cordón aparece tenso, desgarrado o peor, desviado hacia un tercer punto luminoso que no eres tú. Sientes el tirón, el vacío, la pérdida de gravedad interna, y sin embargo, no todo está perdido. Porque el sueño también te muestra la herida para que la cures, no con reproches, no con control, sino con presencia radical, con el regreso a la mirada que ve más allá de la piel. El miedo es el mensajero, no el verdugo. En los grimorios que nadie debería leer a la luz del día, se enseña que todo vínculo amoroso es un pacto iniciático. Dos almas acuerdan descender juntas a la materia para recordarse mutuamente quiénes son. Pero la materia es densa, así que olvida, se distrae, y cuando uno olvida, el otro comienza a buscar recordatorios en otra parte. El sueño de infidelidad es la alarma del pacto. Te dice, hey, despierta, mira de nuevo, toca de nuevo, no con posesión, con reverencia, porque si no lo haces, el cordón se romperá, no por maldad,
sino por inanición espiritual. Y hay una verdad aún más siniestra. A veces el sueño no habla del otro, habla de ti mismo. Tú eres el que ya se ha ido, tú eres el que ha desviado la mirada hacia fantasmas internos, como ambiciones, nostalgias, deseos que no te atreves a confesar. Y el sueño te lo muestra proyectado en el cuerpo amado para que no puedas ignorarlo. La infidelidad que ves es la tuya propia, todavía no cometida en la carne, pero ya consumada en el alma. Ahora siente el peso en tu pecho. Ese peso no es solo emoción, es materia sutil que se ha acumulado. Es la distancia que has permitido crecer entre lo que juraste ser y lo que estás siendo en realidad. El sueño te ofrece dos caminos. Uno lleva a la ruptura. La cáscara del amor se quiebra, los cuerpos se separan, las almas continúan su búsqueda por separado. El otro camino lleva a la muerte y resurrección del vínculo. Mueres como pareja que fuiste, naces como pareja que puedes llegar a ser, más desnuda, más cruda o más verdadera. El mundo físico que habitas, estas paredes, esta pantalla o esta cama donde duermes junto a alguien que tal vez ya no sientes cerca, es solo una cáscara, delgada, traslúcida. Debajo respiras lo que realmente eres. Dos llamas que acordaron arder juntas para no apagarse en la oscuridad sola.